Nikua na siga ni marau. Siga ni solevu ni marau. Na cava eda marautaka? Eda marautaka na sucu ni noda Turaga o Jisu Karisito e vuravura. Ia sa yaga meda dau vakalesui se da vakananumi tiko na cava na kena inaki titobu na marau kei na reki ni siga ni sucu. Na marau kei na reki ni siga ni sucu. Yavutaki ena noda marautaka tiko na veisereki levu ni Kalou sa qai yaco mai vei keda. Na veisereki levu ni Kalou sa qai yaco mai vei keda. Liberation and freedom at last. Au na via vosa tiko ena mataka edaidai ena tolu na veisereki e mai cakacakataki ena sucu ni Turaga ena nona tadu mai ena siga ni sucu, ka da vakananuma ka da solevutaka tiko edaidai na nona siga ni sucu. Kau na vosa tiko vei kemuni ena tolu na veisereki mai cakava. Spiritual liberation, political liberation, and social liberation. Oya sara ka e tolu au na vosa tiko kina ena itukutuku ni siga ni sucu ena mataka nikua. Spiritual liberation, political liberation, and social liberation. Se spiritual freedom, political freedom, and social freedom. Au na goleva saka tiko ya ena rarama ni tukutuku talei ni siga ni sucu eda rogoca tiko ena mataka edaidai ni wiliki tiko vei keda. Ena imatai ni noda lesoni, e sa vakananuma tiko o Josefa me sa biuta vuni na watina. Baleta ni dua na ka matalia sa yaco. Ia ni sa bukete tiko o Meri ka sega ni kila ni luvena. A qai vakanananu na nona vakasama me sa nanuma me sa biuta vuni ga vakamalua na marama oqo. Ena veiciciyaki ni vakasama sa qai rairai vua na agilosi ni bogi na tadra ka tukuna vua, Josefa, kua ni rere ni kauta vei iko na watimu o Meri. Baleta na ka e kunekunetaka tiko sa vu mai vua na Yalo Tabu. Raica ena vakasucuma mai o koya e dua na gone tagane. Kevaka sa sucu mai, qai vakayacani koya ko Jisu. Ni sa i koya ga oqo ena sereki ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Liberation at last. Ena itukutuku ena ikarua ni vola, ena ikarua ni noda lesoni, ena Luke wase 2, tikina e 10. Era sa rairai mai na kai lomalagi me ra vei iratou na tamata vuku, sa qai tukuna vei ira e dua na vosa. Dou kakua ni rere. Raica, au sa kauta mai vei kemudou e dua na itukutuku mo dou reki vakalevu kina. Ni sa sucu ena kemudou maliwa ena siga edaidai na Karisito, na iVakabula kei vuravura. Tukutuku rekitaki, tukutuku marautaki. Baleta ni yaco mai kina ki vuravura e dua na veisereki levu. Nikua au na goleva e tolu na taro bibi ka coka tiko na ulutaga e levu e tolu. Na spiritual liberation, se spiritual freedom, political liberation, se political freedom, se social liberation, social freedom. Ena rarama ni veisereki e lako mai ko Jisu ka kauta mai ki vuravura vei keda na tamata. Na vosa oqo na veisereki e dau vakayagataki kevaka e dua na ka e vesuki se tiko bobula. Na veisereki e vakaibalebale ga ni dua na ka e vesuki se vakabobulataki tiko. Kena ikarua, na veisereki e yaco mai ena dua na uma tamata era vakabobulataki tiko, ka ra waraka vakabalavu na gauna ni nodra vagalalataki. Me ra sereki, me ra galala ka bula ena galala. Oya saka na ituvaki ni vuravura eda tu kina. Ka yaco sara ga na kena gauna donu. Sucu kina ko Jisu. Na liga ni veisereki ni Kalou. Me mai sereki keda na tamata. Ena veivakabobulataki e tolu na ka au na vosa tiko kina ena siga levu edaidai. Dau levu na gauna eda nanuma tiko ni lako ga mai o Jisu me sereki keda mai na noda ivalavala ca. Spiritual liberation. Dina taucoko ya. Matai ni yavu e tadu mai kina ki na siga ni sucu o Jisu, me mai sereki keda se sereka na vuravura mai na kaukauwa ni nona vakabobulataki ena ivalavala ca. Na lutu mai Iteni, kemuni na wekaqu, sa vaka na kena solia ga na vuravura e dua na butobuto levu. A tukuna o Aisea na butobuto ya, raica ena ubi vuravura e dua na butobuto levu. Ia na qai kida mai e dua na rarama ni veisereki ni Kalou me yaco e vuravura. Parofisaitaka tiko o Aisea na tikina oya ni se vo tiko e 600 ki na 700 na yabaki me yaco na sucu nei Jisu. Ka vaka e solia ga na vuravura e dua na buto kaukauwa ka ra vesu bobula kina na tamata mai na kaukauwa ni butobuto ni ivalavala ca. Na iVola Tabu Vou, mai volavola o Paula me tukuna tiko o koya ni gauna e lutu kina na tamata ka vesuki tu ena ivalavala ca, e vutugutu ko vuravura taucoko. Ka e tagi dula tu, ka tagi caka tu, ka waraka tiko e dua na veisereki levu me yaco mai. Ia ni sa yaco sara mai na gauna nei Jisu, na nona sucu ka tadu e vuravura, sa yaco mai na veisereki koya. Sa yaco mai na gauna talei ka da waraka tu. Na gauna ena mai tasere kina na idali ni keda ivesu vakayalo, vakapolitiki, vakaveiwekani, me bula na tagata, na tamata ena galala ka rekitaka na bula ena vanua e bula kina. Au goleva saka mada na bobula vakayalo. Na bula vakayalo, na bobula vakayalo ka vesuki kina na vuravura. Eda sa kila, e vu mai na nona vauci se vesuki na tamata ena ivalavala ca. Na ivalavala ca, kaya o Paula, o Joni ena wase 8, tikina 34. O ira yadua era sa ivalavala ca, era sa bobula ki na ivalavala ca. Na gauna e lutu kina na tamata na ivalavala ca, sa vakayalia na gauna talei ni nona rekitaka na veiwekani kei na Kalou. Sa ragi koya mai na bula bobula ka tiko vakararawa ni vesuki ka vauci tu na nona bula ena kaukauwa ni butobuto ni ca. Veika kece ga sa cakava, sa solega tiko ga na ca. Veika kece ga sa vakanananutaka, sa vauci na ca. Na nona veiwekani sa veiwekani ca. Na nona cakacaka sa cakacaka ca. Na nona vakanananu sa vakanananu ca. Na nona vosa sa vosa ca. Na nona veimaliwai sa veimaliwai ca. Na nona vakatulewa sa vakatulewa ca. Lima sara na ka. Na nona vosa sa vosa ca. Na nona veiwekani sa veiwekani ca. Na nona cakacaka sa cakacaka ca. Na nona vakanananu sa vakanananu ca. Na nona vakatulewa sa vakatulewa ca. Sa vauci taucoko sara ga na bula ena kaukauwa ni butobuto, ka sega tale ni dua na ka e tiko e vo tiko vua me rekitaka kina na vuravura e bula voli kina. Ia sa i koya oqo na siga qai lokuca na Kalou, da vakananuma nikua, e mai sobuti kina na vuravura ena dua na veisereki kaukauwa. Ka vakamacalataka na iVolatabu ni veisereki e vaka na kaukauwa ni kaukamea me vesuka se me sereka na tamata mai na bobula e vesu ka vakabobulataki kina vakabalavu ena veigauna. E yaco mai ko Jisu. Oya na vu ni nona vakatokai. Vakatokai koya na yacana o Jisu. Ka ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira, se ena sereki ira, se ena vagalalataki ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Oya na siga eda vakananuma tiko nikua ka da marau kina ni mai sobuti kina na vuravura ena dua na veisereki levu. Veisereki sega ni se bau raica vakadua na vuravura ena dua na itukutuku ni veigauna sa oti. Me yacova na siga e tadu kina ki vuravura o Jisu Karisito. Ia na veisereki oqo e yaco duadua ga vei Jisu Karisito na Luvena, ka mai sereki keda me da galala me rawa ni da qai rekitaka na bula, me rawa ni da qai marautaka na bula, me rawa ni da qai kunea rawa na vakacegu ena bula, me rawa ni da qai rawata rawa na taucoko ni bula ena vuravura ni bula eda tiko kina. Dau taleitaka tiko na ivakavakadewa nei Jone Waniti mai Viwa, ni tukuna o koya, ni da se bera tiko ni sereki mai na kaukauwa ni noda ivalavala ca, ka kece ga eda sa cakava sa tiko ga e uluda na cudru ni Kalou. Eda sa yadra, eda yadra na cudru ni Kalou. Eda lako voli, eda lako voli ena cudru ni Kalou. Eda cakacaka, eda cakacaka na cudru ni Kalou. Eda veiwekani, eda veiwekani ena cudru ni Kalou. Eda vakawati, eda vakawati ena cudru ni Kalou. Ia ni da sa qai tauri Jisu me noda Turaga, noda iVakabula, ka sucu vou ki na lomada ko koya vakayalo, sa qai kau tani na cudru ni Kalou, sa qai tiko e uluda na loloma ni Kalou. Ni da sa moce, eda sa moce na loloma ni Kalou. Ni da sa yadra, eda sa yadra na loloma ni Kalou. Ni da sa lako, eda sa lako na loloma ni Kalou. Ni da sa cakacaka, eda sa cakacaka na loloma ni Kalou. Ni da veiliutaki, eda veiliutaki na loloma ni Kalou. Na ka kece ga eda cakava e vuravura sa tiko ga kei keda na loloma ni Kalou. Ia ni da sa mate, eda sa lako sara ki na vanua ni loma ni Kalou. E a na vakadewa nei Jone Waniti mai Viwa, ni vakamacalataka tiko o koya na vesu ni tamata na ivalavala ca kei na veisereki levu e yaca na bula i Jisu Karisito, ka mai sevutaki ena senisulu. E yaco duadua ga ena tadu mai ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Kena ibalebale ya, ni siga ni sucu, na siga ga era marautaka kina na tamata vakabauta na veisereki sa yaco oti ena nodra bula. O se bera ni rawata na veisereki ya, se vakaibalebale tiko vakalevu vei iko na siga nikua me nomu siga ni sucu vou. Sucu vou me rawa ni qai yaco vakaibalebale kina vei keda na ibalebale ni siga ni sucu. Nikua sa vakadewataki na siga ni sucu ena vakasama vakaiyau ni vuravura. Sa ra vakayagataki ena bula ni kacikacivaki ni bula vakaiyau. Ia vei keda na tamata vakabauta e sega, e tiko na kena ibalebale titobu. Eda marautaka kina na veisereki vakayalo ni Kalou e yaco mai ki na noda bula ena bula i Jisu Karisito ni sa sucu vakayalo ki na lomada, me sereki kina na noda bula, me da bula galala ka rekitaka na bula e vuravura. Ni sa kau tani na ivalavala ca kei na kena kaukauwa, ka da sa rekitaka na loloma ni Kalou. Na loloma ya e yaco mai ena bula i Jisu. A na vuna era mai kacivaka tiko kina na agilosi. Keitou kauta mai vei kemudou dua na itukutuku mo dou reki vakalevu kina, kei ira kece ga na tamata. Sa sucu vei kemudou nikua na Mesaia, na iVakabula kei vuravura. Koya ena lako mai me kauta tani na ivalavala ca ni tamata kece ga. Ira kece era torovi koya, ena vakabauta ka ra ciqoma e lomadra na gone lailai ka mai sucu ena siga oya. E yaco vei ira vakacegu kei na marau, na reki vakayalo ni nodra veisaututaki vata kei na Kalou. Kena ikarua na political liberation, se political freedom. Au vakacacani vakalailai ena gauna e donumaka mai o Jisu ena gauna ya. Ni sucu o Jisu mai Palesitaina ena gauna ya, e wase rua tu na tamata. E 10 ga na pasede ni tamata era tamata vutuniyau, ka ra taura tu na itutu ni veiliutaki. E 90 na pasede ni lewe ni vanua era buturaki ka vakalolomataki. Vei ira na 10 na pasede qo ka ra veiliutaki, ka ra rawata tu na kaukauwa ni bula vakayau, era ilesilesi mai Roma, Roman Empire, ka ra veitokani kina e vica wale na Jiu, vakabibi sara vei ira na qase ni lotu vakaJiu, era kabi vata ka rauta tiko ni 10 na pasede na kena iwiliwili. Era wasea tiko e 70 na pasede ni iyau ni vanua era bula kina. Ia, 90 na pasede mass ni lewe ni vanua era dravudravua. O ira dravudravua oqo era wasea wale ga e 30 na pasede ni iyau ni bula ni lewe ni vanua. Ia na political atmosphere sotava mai o Jisu. O lesuva tale mo ni vakananumi kemuni tale kina. 10 wale ga na pasede era vutuniyau, era veiliutaki. Era wasea e 70 na pasede wealth. kei Palestine. Qai 90 na pasede ni lewe ni vanua dravudravua era wasea wale ga e 30 na pasede ni iyau ni lewe ni vanua. Sucu mai ko Jisu, qai vakabi ena yasana na dravudravua. Oya o na rogoci koya kina ni vosa vakabibi tiko o koya vei ira na vutuniyau ka saqati ira tiko vakalevu. Tukuna tiko vei ira e vuqa sara na vosa gagata kaukauwa. Sa ira tale ga na 10 na pasede oqo era qai vakaliligi koya na kauveilatai. Era vakarubeci koya na kauveilatai. Tukuna vei ira o koya, o kemudou na kawa ni gata loaloa. O kemudou na ibulubulu boro vulavula. Na cava na vu ni nona vakayagataka tiko na vosa kaukauwa vaqo ni vosa tiko vei ira? Baleta ni raica tiko na nodra vakalolomataki na 90 na pasede ni lewe ni vanua. Vuqa vei ira agrarian, era dau teitei ga, ka ra vakalolomataki tu ni ra vakayagataka wale tiko ga e 30 na pasede ni iyau ni bula vakalewe ni vanua. Na 10 na pasede ya tamata vutuniyau era vakayagataka e 70 na pasede ni iyau ni lewe ni vanua. That is political bondage. Veivakabobulataki ni veiliutaki. Veivakabobulataki, veivakararawataki, veivakalolomataki, veibuturaki tamata vutuniyau ka ra buturaki kina na lewe ni vanua dravudravua. Ia na siga ni sucu sa qai yaco mai kina na veisereki levu duadua. Freedom at last. Liberation at last. Sa qai yaco mai. Baleta cava? Sobuta na vuravura, koya na mai sereki ira mai na veivagalalataki, mai na veivakabobulataki, na veiliutaki, veivakatotogani. Yaco tu vei ira na lewe ni vanua ena gauna oya ena vanua vaka-Palestine. Veiliutaki, veivakatotogani. Veiliutaki, veivakalolomataki. Veiliutaki, veibuturaki. Veiliutaki, veivakacacani. Veiliutaki, veivakarusai. Vosa kaukauwa sara ga kina o Jisu. Sotavi ira sara ga na kena kaukauwa taucoko. Baleta ga ena vukudra na mesi lewe ni vanua era tagi vutugu rawa. Bobulataki tu nodra veiliutaki na lewe lailai na 10 na pasede ka ra vakalolomataki kina. Sa rauta me kacivaka o lomalagi, sa kau mai vei kemudou e dua na itukutuku mo dou reki vakalevu kina. Baleta na cava? Sa qai yaco mai e dua na veisereki levu. Veisereki kaukauwa e vaka na kaukamea. Meda galala kina ka rekitaka na bula ena vanua eda bula kina. Yaco duadua ga ena bula i Jisu Karisito na Luvena. Au na qai tara na iotioti ni noqu poidi ni vunau. Yaco rawa vakacava na veisereki oqo? Vakayalo, vakapolitiki, vakaveiwekani. Yaco rawa vakacava? Yaco rawa vakacava na veivakasereki oqo ena level ni veivakabobulataki e yaco tiko ena gauna oya, ka mai kena itukutuku ni marau na itukutuku ni Siga ni Sucu? Kena ikatolu ni veivakalolomataki e yaco tiko ka lako mai ko Jisu me mai sereki ira kina na tamata, sa i koya na veivakabobulataki ni tiko vakaveiwekani. E tolu na iwasewase ni tamata era vakabobulataki na nodra tiko vakaveiwekani e yaco gauna donumaka mai o Jisu. Dua, nodra vakaduiduitaki na Jiu mai vei ira na veimatanitu tani. Era veivakaduiduitaki. Kena ikarua, na veivakaduiduitaki vei ira vutuniyau kei ira na dravudravua. Na kena ikatolu, na veivakaduiduitaki o ira Jiu kei ira kai Samaria. O ni na raica vakavinaka, kevaka o ni wilika vakamalua tiko na italanoa kei Jisu, e vorovorolaka kece o koya na ilati qo. Vorolaka o koya na ilati ni nodra wasei na tamata dravudravua mai vei ira vutuniyau. Ikabi o koya sa nona dravudravua. Vorolaka o koya na ilati nodra dau bilinitaki na tamata ra kai matanitu tani era bula ena vanua ya mai vei ira Jiu. E biliga tani o koya na nodra vakaduiduitaki na kai Jutia mai vei ira kai Samaria. Ni kila na kena italanoa ni voroka kina na lawa, takosovi Samaria ni lako kei iratou na nona tisaipeli me ratou lako i Kalili. Qai voro o koya na lawa vakaJiu, tabu vei ira kai Jutia, me ra butuka na vanua, nodra vanua na kai Samaria. Tabu ni veivosaki na kena tamata, tabu ni gunuva na kena wai, tabu tale ga ni kania na kena kakana. E voroka taucoko o koya na ka ya ena nona kauti iratou na nona tisaipeli, cavutu mai Jerusalemi me lako i Kalili, qai sega ni muria sala era dau muria na Jiu. Kai Jutia ya me ra siro ki na Joritani, ra qai muria cake na wai me ra yaco ki Kalili. O koya qai taubaletaki iratou na nona tisaipeli, takosova na uto sara ga ni vanua vakaSamaria, lai kerea na kere wai vua na yalewa ni Samaria, ka ratou veitalanoa tale ga ena bati ni keli wai. Vaka e tukuna tiko kina o koya, noqu matanitu e sega kina veivakaduiduitaki. Vakamatatamata, vakaroka, sega kina veivakaduiduitaki vakaituvaki ni bula, vutuniyau se dravudravua, e sega. Noqu matanitu e sega. Noqu matanitu era maroroi kece kina na tamata. Lolo se ko vulavula, o vutuniyau se ko dravudravua, o vuli vinaka se ko lecaika, o lotu se ko sega ni lotu, na noqu matanitu e rauti ira taucoko na tamata. Baleta ni mai sucu ko koya e vuravura me baleti keda na tamata kece ga. Ia oya saka na veisereki e kauta mai ko Jisu ena level tolutolu qo. Liberation vakayalo, cava? Na iwali ni noda ivalavala ca. Liberation politically, veiliutaki. Na cava? Au na qai vosa kina e muri. Ni raica ni walia o koya na leqa ya ena nona vakatura e dua na veiliutaki vou. Me isosomi ni political, me isosomi ni veiliutaki makawa. E cici tiko mai ka ra dau vakalolomataki tiko kina na dravudravua, ka ra laveti kina na vutuniyau, ka ra laveti kina na vutuniyau, ka ra buturaki kina na dravudravua. Kei na veisereki ena bula vakaveiwekani, ni ravita o koya ka valuta sara ga vakaukauwa na veivakaduiduitaki vakamatatamata, vakaroka, vakaduidui ni vutuniyau kei na dravudravua, vuli se tawavuli. E soqoni ira vata o koya na nona matanitu, ka tukuna tiko ni noqu matanitu e matanitu e rokovi ka dokai kina na dodonu ni tamata yadua. Veitalia ga se ituvaki ni bula cava o tu kina, e rokovi ka dokai, baleta ni da tamata kece ni Kalou. E wali cava e solia o koya ena tolu na sphere qo, tolu na level ni bula qo? Spiritual, political, social. Na iwali cava e solia o koya me wali kina na veivakaduiduitaki kece qo, se na veivakabobulataki ena level tolutolu qo, kau tovolea tiko meu vosa kina ena mataka edaidai? E dua tiko ga na kena iwali qai vakatura o koya ni gauna sa tekivu tubu, sa tekivu sara ga kina na nona ivunau. Ni dolava ga na nona ivunau, dolava sara ga na ivunau ena iwali ya. Marika wase 1, tikina e 14 kei na 15. Sa biu na vale ni vesu ko Joni, ka lako mai ki Kalili ko Jisu, ka vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou ka kaya, sa qai yaco mai na gauna. Cava ya? The time of freedom. Sa qai yaco mai na gauna. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Oya na iwali e solia o koya me wali kina na leqa vakayalo. Oya na iwali e solia o koya me wali kina na leqa ni veiliutaki, political. Oya na iwali e solia o koya me wali kina na leqa ni veiwekani, ni bula vakaveiwekani. Na kedratou iwali kece na matanitu ni Kalou, na matanitu ni Kalou, na matanitu ni Kalou. Oya na vuna o na raica ni o wilika taucoko na iVola Tabu, na nona ivakavuvuli kei na nona ivunau. E seda vakalevu duadua na nona ivunau, na nona ivakavuvuli ena matanitu ni Kalou. Na vosa vakatautauvata levu duadua e cavuta, cavuta me baleta na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou sa vaka na lawa ni yave. Matanitu ni Kalou sa vaka na iyau vuni e loma ni dua na were. Matanitu ni Kalou sa vaka na kamukamu raki sila. Matanitu ni Kalou sa vaka e dua na tamata vutuniyau lako e dua na vanua qai tataunaka na nona iyau vei ira na nona tamata. Matanitu ni Kalou sa vaka na iyau vuni ena loma ni dua na were. Matanitu ni Kalou sa vaka e dua na sore ni mosita lailai qai tubu cake me kau levu. Era qai vuka mai na manumanu vuka taucoko ra mai ro kina. Cava na vu ni nona vakayagataka se coba na nona ivakavuvuli taucoko, na ivunau ena matanitu ni Kalou? Baleta na matanitu ni Kalou na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena lomada. Oya na siga, qo na siga eda marautaka kina ni sobuta kina na vuravura na veiliutaki vou ni Kalou ena bula i Jisu Karisito na gone lailai ka mai sucu. Me sereka na tamata mai na noda bobula vakayalo, bobula vakapolitiki, bobula vakaveiwekani. Meda bula ena galala ka rekitaka na bula ena vanua eda bula kina. Na cakacaka vakacava na iwali qo ena level tolutolu qo? Cakacaka vakacava? Ya sara ka au via tinia kina na noqu ivunau ena siga levu nikua. Qo na level e cakacaka kina. Ni da se bera ni rawata na noda vakabulai vakayalo, ya meda taukena e lomada na veiliutaki vakayalo ni Kalou. Na yaloda e vesu tiko ena dua na mate ca duadua, na kenisa rerevaki ni vuravura. Na cava ya? E vesu tiko na yaloda na yalo kocokoco. Ni nanumi koya vakataki koya. Oya na kenisa rerevaki duadua ni vuravura. E kedra mate na tamata, e keda mate na tamata ni da se bera ni vakabulai. Ni se bera ni sucu vakayalo ki lomada na Karisito. O ni sa dau rogoca vakalevu ni dau cavuta tiko na noda vocab ni da se bera ni vakabulai. Kequ, mequ, noqu, o yau, o yau, o yau, o yau. O yau ga, o yau ga, o yau ga, o yau ga. Noda vocab ya. Ia na gauna sa sucu kina vakayalo kina lomada na Karisito, sa vuaviritaki na vocab ya. Sa sucu mai e dua na vocab vou, na cava? Noda, na keda, na meda, na nodra, na neimami, na kece. Sa kau laivi na vosa kocokoco ni nanumi koya vakai koya. Sa sucu mai na vosa ni loloma. Koya na loloma ya e vakabulai kina na tamata vakayalo. E vakabulai kina na tamata mai na nona vakarau ni veivakalolomataki, ni veiliutaki, veiliutaki veivakatotogani. Na gauna sa vakabulai kina e dua na tamata, sa na veiliutaki ena loloma. Sa na veiliutaki ena veimaroroi dina. Sa na veiliutaki ena rokovi kei na dokai ni tamata. Sega ni beci ira se vakalolomataki ira, sega. Ni sa yaco mai na veiliutaki vakayalo ki lomada ya, sa veisau na noda ka kece ga. Noda rai sa veisau. Na noda cakacaka sa veisau. Na noda vosa sa veisau. Na noda vakatulewa sa veisau. Na noda vakanananu sa veisau. I liu se vakanananu ca, vakanananu kocokoco ni nanuma tiko ga na ka e baleti koya. Na gauna sa sucu vou kina lomada na matanitu ni Kalou, ni da vakabauti Jisu ka soli keda vua na Gone ka mai sucu ya ena vale ni manumanu, e veisautaka vakadua na ituvatuva taucoko ni noda bula. Ena lima na ka au tukuna tiko. Noda vosa, na noda veiwekani, na noda cakacaka, na noda vakanananu, na noda vakatulewa. Veisau taucoko. Me sa curu mai na ivunau levu duadua, na loloma. Tamata e bera ni veisau rawa ni tukuna tiko na loloma. Ia kila tiko duidui na loloma vakavuravura mai na loloma vakalou. Duidui, rau duidui. Oya o ni rogoca tiko ni vakamacalataka tiko o Paula na nona ivola. Katolu na noda lesoni. Keu mani vosataka sara vosa ni agilosi, sega vei au na loloma, sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo kei na lali sa tataqiriqiri. Keu mani solia sara ga na yagoqu me vakamai, raica mada itukutuku ya. Mani solia sara mada ga na yagoqu me vakamai, se mani solia taucoko na noqu iyau vei ira na dravudravua, ka sega vei au na loloma, sega ni dua na kena yaga vei au. Na cava ya? Na cava na kena ibalebale? Mo solia na noqu iyau vei ira na dravudravua, sega ni o koya dina, sega ni o koya beka na loloma. Segai, na loloma vakavuravura e duidui mai na loloma vakalou. Rawa ni o solia nomu iyau vei ira na dravudravua, rawa ni o solia na yagomu me vakamai. E sega ni kena yavu dina na loloma, e kena yavu ga nomu via dokai, nomu via rokovi, se na kena via yaco na nomu inaki qiqo vakatamata ni kocova na ka e baleti iko, ka guileca vakadua na nodra maroroi, taqomaki, karoi na dravudravua era bula vata kei keda ena veisiga ena vanua eda bula kina. Na loloma vakalou e duidui mai na loloma vakavuravura. Au kila ni sa dau vosalaki tiko na ka oqo ena level kece ga ni veiliutaki vakapolitiki. Ena vanua kece ga eda bula kina vakalewe ni vanua. Loloma, na loloma, na loloma. Tara me tarogi tiko. Loloma vakacava? Loloma vakalou se loloma vakavuravura? Loloma vakavuravura, gadrevi ga kina na dokai. Gadrevi ga kina na sagavi cake. Gadrevi ga kina na ka e baleti ira. Gadrevi ga kina na nodra voli na tamata. Na loloma vakalou, sega ni o koya. Na loloma vakalou e cabe mai ki na vu ni yaloda dina. Ka da gadreva dina na nodra vinaka na tamata. E rawa ni kena isau na noda gadreva na nodra vinaka na tamata. Na noda dravudravua, na noda leqa, na noda vakalolomataki, ke wili sara ga kina na noda rawa ni vakamatei. Oya na loloma ni raica vei Jisu. E cava? Vosa, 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 vosa tiko vei ira vutuniyau me tukuna tiko vei ira. Lomani ira na dravudravua, lomani ira na dravudravua, lomani ira na dravudravua. Me cava ga ni ra vakaliligi koya na kauveilatai, e sega ni suka i muri. Vakarubeci koya na kauveilatai, vakamatei koya sara. Baleta ga na kabiti ira na dravudravua, ka biligi ira na vutuniyau ena ivakarau ni nodra veivakalolomataki ena gauna e donumaka ena nona bula vata tiko kei ira. Ia sa i koya na siga da mai marautaka tiko nikua na cava? Liberation at last. Freedom at last. Sereki ko vuravura. Sa vagalalataki ko vuravura. Baleta na cava? Ni sa yaco mai ki vuravura na loloma levu ni Kalou. Ka buli na nona matanitu. Me cava? Veisautaka na political climate ni lewe i vuravura. Me veisautaka na social climate ni kai vuravura. Me veisautaka na spiritual climate ni kai vuravura. Me curu mai na veiliutaki vou ni Kalou. Me veisautaka na ka vakayalo, veisautaka na veiliutaki, veisautaka na bula vakaveiwekani. Me yaco dina mai na tiko veisaututaki kei na tiko veilomani. Oya na ibalebale ni siga nikua. Sega ni siga ni kana, sega ni siga ni gunu. Sega ni siga ni mateni. Sega. Sega ni siga ni vaqara na iyaya vou. Sega ni siga ni vaqara na isulu vou. Na siga ni nomu vakaraica vou tale na bula ni yalomu. Sa sucu dina li kina ko Jisu me veisautaka na nomu vosa, veisautaka na nomu veimaliwai, veisautaka na nomu cakacaka, veisautaka na nomu vakanananu, veisautaka na nomu vakatulewa. Kevaka sa veisau dina mai na ligamu daru lulu, sa i koya oqori na ibalebale titobu duadua ni siga ni sucu. Kevaka o calata ya, o se calata tiko, ibalebale titobu duadua ni siga ni sucu. Na cava? Na siga mai cakacakataki kina e vuravura na loloma levu ni Kalou me vakasucumi dua na veiliutaki vou. Mai yaco vua na gone ka mai sucu koto koya na vale ni manumanu. Me rawa kina vei keda me vuaviritaki na yaloda kocokoco ni nanumi koya vakaikoya. Ka kena isosomi yani na loloma dina vakalou. Na loloma ka vakarau tu me solia, me solia, me solia, me solia, me solia, me solia na nona gauna, na nona bula, na nona kaukauwa, na nona iyau, na cava tale. Me baleta ga na nona vinaka na tamata. Sega ni kena ibalebale ni loloma na via dokai, na via rogo. Sega ni kena ibalebale ni loloma na tukutukuni koya. Sega ni kena ibalebale ni loloma oya na noda saqara me ra dokai keda na tamata, na levu ni ka da cakava. Inaki wale ga ni loloma ya me ra laveti na tamata, maroroi na tamata. Me yaco mai na nona rekitaka na vuravura eda bula kina. Ni ra raica na Kalou, raica na loloma, raica na Kalou, ka vakarokorokotaka na Kalou, na Tamada sa tiko mai lomalagi. Oya na siga nikua. Freedom at last. Liberation at last. Eda sa sereki kina. Nikua eda marautaka tiko ni sa buli rawa e dua na noda matanitu. Sa vakavinavinaka ni na kauti keda yani ena va na yabaki tu e matada. Taro ga au via taroga tiko ena matanitu liutaki keda ena va na yabaki tu e liu oqo. E cava ena vakuri na veiqaravi ena loloma? Loloma vakalou, sega ni tukuna tiko na loloma vakatamata. Ena vakuri na veiqaravi ena loloma vakalou, se na baci vakuri na loloma, na veiqaravi ena loloma vakatamata? Na rogo, na dokai. Oya na uto ni tukutuku au via taroga tiko. E kemudou na lewe ni palimedi dou sa digitaki vou. Au nuitaka tiko, au nuitaka tiko ni na yaco mai na veiliutaki. Era karoni, era maroroi, era taqomaki, era rogoci na nodra tagi na lewe ni vanua dravudravua. Kau nuitaka tiko ni da sega ni muria na political climate e sotava ko Jisu ena dela ni nona gauna. Ena nodra bini vata e dua na yasana na 10 na pasede ni tamata vutuniyau me ra qai vakalolomataki na mese ni lewe ni vanua era dravudravua tu, ka ra vakayagataka wale tu ga e 30 na pasede ni iyau ni nodra vanua. Ira le 10 na pasede tamata vutuniyau era vakayagataka 70 na pasede ni iyau ni nodra vanua. A raica na veivakalolomataki ya. Au nuitaka tiko ena sega ni yaco mai ki Viti. Vei kemudou na matanitu dau veiliutaki, me maroroi. O Viti ena loloma ni Kalou. Me sega ni vinakata na vanua oqo na loloma, qaciqaci ya. Sega ni vinakata na vanua oqo na loloma, dokadoka. Sega ni vinakata na vanua oqo na loloma ni via dokai ka na via rokovi. E kaciva tiko ko Viti na loloma vakalou ka vakarau tu me da solia na ka kece ga rawa ni da rawata. Na noda igu, na noda kaukauwa, na noda iyau, noda vuku, noda brain. Baleta ga na nodra vueti cake na lewe ni vanua me rekitaka na bula ena vanua era bula kina. Ke sa koya na principle era cakacaka kina na matanitu vou, mai na ligamudou meu lululu. Ni da na veisautaka na vanua oqo me yaco kina na vanua ni marau, vanua ni vakacegu, vanua e rekitaka kina na tamata na nodra galala kei na nodra dodonu. Solia vei ira na Kalou ni ra vola kawa bula ena vanua oqo, me ra lewena na vanua lomani ko Viti. Noqu masu me vakalougatataka siga ni marau, siga ni celebration nikua. Cava? Sa veivinakati rawa ko ira vuravura, era sa lomani na tamata. Era sa veiwekani rawa kei na Kalou. Sa veisautaki na veiliutaki kocokoco me curu mai na veiliutaki vakalou, ka yavutaki ena loloma vakalou, ka rawa me ra lomani ka maroroi kina na lewe ni vanua dravudravua ena dela ni noda vanua. Noqu masu ni vakalougatataka na Kalou nona vosa, noda tiko ena siga ni sucu, siga ni Turaga edaidai. Sa dua saka noda masu. Me vakavinavinaka vei kemuni ena siga edaidai. Siga ni sucu keimami vakananuma kina na siga sa yaco mai kina na veisereki dina, waraki vakabalavu e vuravura. Keimami sereki kina vakayalo ni sa soli kina na iwali ni neimami valavala ca. Mai sereki kina ni neimami vakatotogani ena veiliutaki vakaloloma ka sega ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Keimami mai liutaki na valuti kina ni veivakaduiduitaki vakaroka vakamatamata. Vutuniyau se dravudravua, keimami sa mai vakaduavatataki ena nomuni loloma levu. Masulaki Viti vei kemuni ni keimami rekitaka vata tale tiko ga na buli ni dua na matanitu vou. Masulaki ira na lewe ni palimedi vou, to ni veisaqa vaka kina na veiliutaki vakamatanitu. Kauta laivi na loloma vakatamata, dokadoka ka viavialevu. Turaga, masulaka me yaco mai na loloma vakalou, ra vakasinaiti kina me tagica tu na lomadra na nodra lomani ka kauwaitaki na dravudravua ena vanua oqo. Sa tubu cake na iwiliwili ni dravudravua keimami sa wilika oti. Kena itukutuku ena Bureau of Statistics sa solia oti e vuravura. Via cakitaki tiko na dina levu oqo. Keimami na cakitaka vakacava ni keimami sa raica vakavolivoliti keimami na sikinala ni nona dravudravua na lewe ni vanua. Ni vukei keimami na Kalou, na matanitu e veiliutaki, me ra rogoca tiko na nodra tagi na dravudravua, raica tiko na nodra vakalolomataki, ka sega ni ra vauci ena yalo kocokoco ni nanumi koya vakaikoya. Keimami sa vakanuinui ka masulaka na Kalou me sobuti tu na nodra bula ena yalomuni na Yalo Tabu. Me cakacaka yaco ki na lomadra na loloma levu ni Kalou. Me veisautaki na yalo kocokoco ki na yalo loloma, na yalo dokadoka ki na yalo malua ki na yalo malumalumu, na yalo viavialevu ki na yalo lokomi, kei na veidokai mo ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Ni rogoca saka na neimami masu ka caba yani vei kemuni ena vakarokoroko ni veidokai, ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.